Ka UDP Ribhoi District Kalapra habagi nongket kam ki bahak made rangkat bat palat cispa arpungut kinong kersan dagobi kesur glamino nagaseng UDP badrai bende ajing kersan no yak MDC jongka ki HDC ka kong Magdalene S Maulong kabane aireng ki election MLA Ar Hajar Arpulai na nongpo constituency ha kajing elang kablalong hayo Maulong Dorbar Hall hanongpo lawan bane shimbenta di kinong elam kinong kersan ki UDP ha kabagi le no Kakong Magdalene kedai ke MDC jong ke Umsning constituency bat mentagan penkrek bani konik election MLA na nongpo constituency bat ki kubor kla sapriang ba kenik MDC kene kon na keseng NPP bat shan kan sami no na keseng PDF ban peneso ialah dia sya keseng NPP Nalor kisispa arpungut kinong kersan ke belamino rengkat bat kinong elam ke belamino na ke UDP ki kentob General Secretary ke UDP Ribhoi uba Lawrence Nongrum Vice President ke UDP Ribhoi Ubadairu, Chief Organizer ke State UDP Youth Wing Uba Regional Kharkamni, Working President ke UDP Ribhoi Youth Wing Uba Sumar Langswer, Joint Secretary ke UDP District Youth Wing Pes Narlong, bat kisis pa arpungut kinong kersan ke UDP na nongpo constituency. Kini kinong elam kelapan pau bagajing mi no jengki na ke UDP, kedi nambar bakim sengutunat syuk bandon hakane keseng. Kamtam haba amshilmadon syuk ban i bandon ketagalawai. Bat mentala bun snem kamla hiru ban penmi ya ki MLA ni ki MDC nag distrik Ribhoi. Ini sudah berjalan peran kami UDP baru kata dengan posisi duki primary unit sub circle ki circle baru lang ni beda mungkin ke kam ila simpui kalai lang baru banyami nari UDP nang dengan posisi nak tahu kepada ikwa Banyo di MLA dan nong dikmat nak apa ni juga sah baru serta ni pois katong. Terus kita asyik dari jenis hilang di jenis nilai berkat pun sih dari kamu di kita jendak dari ini kelihatan naik berkat nilai pusat berkat berakhir di jiwan di kaum lagi ya semaulah seni kino elam kita kamu jungi nilai sih naik apa bagi net berkersan ini bat berpenimino lanjut nak hidup bat berpenyesal kersan ini kita kata dia wake up kepada juga duduk juga mutasi kali bat kepaar berketar lomba syai ba ikon makili dinilai akan berparti bat nipalam patai kita sekian seni dan menai sayo kejutip dari berapa bantuan kersan